Nyob zoo na, hnub no peb tuaj puag tom dab tsi ne, Nas Muas yom? Peb tuaj de txiv thoj noj. Laus li no mas rov qab tuaj nce txiv thoj, de txiv thoj dua na. Seb peb nce tsob ntawm no. Cov ntawm no nyob ncig vaj li no xwb sis tsis muaj leej twg de noj li na. Ncw hna xwb. Peb nyob tom nroog ces yeej tsis pom txog ib tsob txiv thoj txi saib hais tias yog txiv thoj li. Txiv thoj los yog txiv kab thoj na? Txiv kab thoj tau, txiv cuab thoj los tau. Txiv cuab thoj, txiv cuab thoj. Cuam los poob. Ob lub nrad ces ib lub yog pov tseg muag muag, ib lub ces ntshe ntog pem no mus. Cov daj daj ntawd ces tsis khaws los tau mas, cov daj daj ces nws mus lwj lwj. Peb de tau nim no sis twb muaj ib co, cov no, cov loj loj daj daj ces zoo nkaus muaj ntsis lwj. Tus no yog Hmoob tom nroog es tuaj txog npab noj de tshooj hnab txiv thoj nqa mus tsev. Yog kawg yom, mas nej tseem npab noj rau Hmoob npab noj. Niam muaj muag, muaj noj dawb dawb los lawv tsis noj li os. Tab sis nyob tom nroog lawv tseem muaj muag ib koos 5000 laib tsawg xwb hos. 5000 laib yog koj hnab ntawm koj xwb hos, koj de muag yom? De muag koj laib 5000 hos. Ua cas loj quav tas? Ces koj tsis noj koj tus. Twb tsis tshua qab heev ne, tsis qab npaum cov ib os. Neb niam tub tus yog noj ces noj, tsis noj yaj tag os. Kuv tias neb tsis noj txhob yuav. Cov kua koj li nyob lub hnab pov tseg xwb. Tsis hu. Dej txiv thoj ntau tag mus no peb de mus muag nqi roj vaj los. Peb de txiv thoj no ncw ncw ces peb de coj mus muag na, peb de coj muag ib pawg 5000 leej twg puas yuav. Es ntawd peb tsis laib nqi roj. Qhov no mus rau nrad ces peb de hnab tsaj ntshe yeej tau hnab tsaj li as. No nrad puas muaj? Tej mus nrad hav nrad. Ob peb tsob ntawm no mas ncw kawg. Ncw kawg. Ncw kawg. Cov no nyob kiag ntawm kev, de qis qis ntawm taub hau de kiag ntawm taub hau xwb. Me me quav xwb twb daj daj os, yog txiv kab thoj no na. Tshav kub tiag tiag li os. Peb tias peb los yuav los cov dib noj no, lawv tsis muab ev mus tag lawm. Tus kwj deg no los puag pem kwj ha puag pem los na. Los puag pem kwj ha puag pem los ces lawv kuj rub tau dej los siv rau hauv zos no thiab. Dej nyob kwj ha no ces siv luam lug xwb, dej huv huv, dej thaum mab xaj tiag tiag. Tus dej no los puag pem los. Tus dej no yog hais tias lawv mam khawb ua ib tug dej zoo los tej zaum zoo thiab lauj yom. Tej roob tej hav no yog liaj yog teb xwb, ntsuab xwb xiab xwb na. Puag saum no nws ua tsev ua zos no rau saud ib sis ua teb zaub nyuj los teb nplej los. Rau tim tej tim no yog teb zaub nyuj. Nim no cov neeg muaj muaj nyuj coob coob, cov neeg nyiam tu nyuj lawm lawv muaj muaj teb zaub nyuj kawg li na. Muaj tej av seem qhov twg los lawv muab tu ua teb zaub nyuj ntsuab xiab xwb. Ho hauv no nws yog liaj yom. Nyob rau hauv vaj hauv no lawm. Hauv vaj hauv no nws yog liaj lawm na. Nplej zoo kawg thiab. Puag tid yog pob kws. Nkawd ntawm no yog lawv lub hoob kas los, hoob kas npab los? No yog hoob kas npab los? Muab naj mws no na. Mus qhov no rau puag tid, cas nkaus tus pas tas thaum peb tuaj tsis tshav kub heev, peb rov qab los no tshav kub tshaj yom. Tus no yuav de hnab txiv thoj no coj mus muag aus sib phav. Cov teeb, xyoo 2015 los los? 13 vaj. Koj ne lawv twb sau 13 koj ne. Tej zaum ntshe uas thaum seb lawv yog ua tsi ntawd koj 2023 vaj, 2013 vaj. Lub zos no toj roob hauv pes xwb ntshe yus tuaj nyob yus tsis tau luag li. Kuv twb thaij tag tab sis mas ib yam muaj muaj xyoob muaj ntoo no thaiv thaiv tsis pom. Tshav kub luaj li os, tus me ab puas kub koj, yog koj cov nquag taug kev luaj thiab. No me nyuam Hmoob tom nroog los me nyuam Hmoob? Es tuaj nyob tom no tau ob hnub no ntshe. Tshav kub li laj mus txog tim tsev tid kawg li. Ces thaum peb tuaj tsis kub npaum no yom? Thiab nkaus yeej tsis kub mob npaum no thiab. Tsis thiab thaum peb tuaj peb tseem nquag nquag. Thaum peb tuaj peb tseem nquag ces peb tuaj nyob ntev ntev no ces yus rov qab mus ces yus sab sab na. Cas Hmoob tom nroog no npab noj tshaj npab noj tuaj noj txiv thoj ntau ntau tsis muaj zoo kev. Los quav nyuj. Puas yog? Kuv tsis noj es. Kuv tsis noj es. Tej no quav nyuj puag lug taug kev. Ub, lawv puas kam muag ob peb lub peb coj mus noj ne yom? Tej lawv cia ntau ntau lawv mam coj mus muag, tej lawv cia muag rau thaum peb caug ntau. Tuaj deb deb no coj cov khoom thab mab xaj thiaj qab. Dej no na, no na. Kuj mus los as. Ces neb ho mus nrhiav lawv hnab yees ntawm koj pas tas neb nqa hnab yees tuaj mus. Sawv tom dag, ka lees tag kuv twb yog tus yuav ne, kuv nco qab kawg. Nim no ntshe yus rov qab tuaj nyob teb chaws no yus nyob tsis tau los lawm. Yog nyob tom no nyob hauv nroog tej nyob tau, nyob nyob hauv nroog rov qab los nyob tej no nyob tsis tau. Yus nkees nkees ua thiab tsis tau li ntawd los tej toj roob pem no mus kev tsis tau. Ntsia ntau yus twb tsaug zog xwb. Ntsia tej thaj teb loj loj puag tid mas txaus sab kawg. Ntawd na peb los txog tom no lawm ces mam sib ntsib dua lauj, sib ntsib lwm zaus lauj. Los npaj yuav mus tsev lawm.